podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a chroeso I podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Carwyn Evans dy fi a Iestyn Thomas, falch i gael ti nôl ar ôl bythefnos bant. Efo ddim pethefnos bant fel gwyliau, efo ddim, ond oedd pethau eitha prysur di just adeiladu lan, oedd popeth yn digwydd ar dydd Iau am ryw reswm. Ond orfi nôl, falch i bod nôl ar y pod, i fod yn onest. Pleser mawr i gael ti nôl. Carwyn, mae fynd i bod yn wythnos dda o rygbi. Ni'n gallu bod yn positif a siarad am rygbi ar y pod, wythnos ma. Fi'n gwybod, mae'n anhygol meddwl mae dim ond un tîm o Gymru gollodd, a'n anffodus i'r tîm hynny, o'n chwarae tîm arall o Gymru, felly mae'r tro cynta ers bod fi di ymuno chi boes, ni wedi cael tair buddigoliaeth. Mae'n beth wythnos, ni wedi cael dim un, o'n i cael tair mewn wythnos. Mae'r hael mas, mae popeth i weld yn gwenu ar rygbi yng Nghymru unwaith to, felly. Mae wedi bod yn o'r a diflas yng Nghaerdydd trwy dydd, ond felly mae'n well ffordd gorllewin. Mae'n dechrau, lle mae'n dechrau? Gweilch neu Scarlett ar dydd Gwener, felly Scarlett ar nos Wener ar gyfer Carwyn. Oedd e never in doubt, yw e? Fydd y goliaeth i'r Scarlett yn erbyn Zebra? Na, never in doubt, ond ddim eisiau dechrau ar pwynt yn negyddol, ond o'n safon gêm, oedd yn amlwg le oedd y ddoi dîm yn y tabl. Oedd e ddim yn, beth llwn i weid, yn brydfeth ar y llygad i'n rwy'n oedd yn watcho fel neutral, ond pan mae doi dîm yn stryglan, dyna beth sy'n digwydd. Mae angen un tîm Cymru wedi cyfleoedd, a am y tro cynta ers spel fe gymerodd Scarlett i cyfleoedd, a bwriad dyn ni'n meddwl oedd buddigoliaeth a pwynt bonus, a dyna'n union gyflawnodd y tîm. Lot i weithio arno to, ond o ran dechrau adeiladu momentum i tymor nesaf beth wedes i fi'n cael ei pethefnos nôl, oedd yr angen curo'r Zebra y pwynt bonus a wneud yr un peth gyda'r dreigiau. Mae'n dweud na erbyn Zebra, a nawr jyst bwrw mlaen i dydd y farn. Rhaid gweud hefyd, o'n i'n meddwl pan ddath Sam Costello ymlaen, oedd safon i berfformiadau. Ond mi'n stori faint sy'n gweld eisiau fe, tan bynd oddi ar y faint fel yna. Nath o jyst newid gwedd y gêm a fel jyst rheoli'r gêm yn yr ugain ola mewn ffordd. Oedd fwy strwythur dych chi yn yr 20 munud ola yn dod i weld y gêm allan. Ti'n gweud yn beth i Scarlett yn wario dda, a rwydd o tîm dda i wennill byd rwydd ddim yn chwarae dda i fe. Ond Iestyn, ges i gyfle i wylio hwn, oedd fel na Carwyn weid, Scarlett cymryd eu cyfleon do. Oedd pethau elfennol na dan nhw, ryngipiad na gan Gareth Davies, trademark maen nhw'n galw fe, her mae'n fy wneud e mor gymaint, a fydda'n ei digwydd ar ôl, pryd nath Zebra falle mosod yn ôl tymor bach, a ni'n meddwl, tymor bach yn cage i'r gair, ond ryngipyd na'n eitha dda, ond fi'n credu'r un mwyaf dydleol oedd y offload na gan Plumtree yn y hanner cynta, bach o dadl ar lein amdano hynna. Fi ddim yn siŵr, ond mae fe'n sgil anhygoel i wneud yr offload na. Tîm sy'n nhw ddim di ennill llawer o gemau, mae hyder nhw falle ddim lan at y safon na, ond chwaraewyr fel Plumtree, mae'n wneud pethau fel yna. Oedd rediad support line gan Gareth Davies am y eigais cynta cyn yr yngipiad, oedd wnaeth o ddad, perfformiad yna, rhywun fel Tommy Lewis. O'n i'n cofio ni wedi gweld Tommy Lewis yn chwarae allan am ddyfru yn dechrau yn nio nawr, a nawr mae wedi camu lan i'r gêm rhanbarthol. Mae hwnna'n dda i weld, a fel nath i sôn dy Costello, falle y gêm wedi dod nôl i Zebra fe rhyw ffordd, nath y prop pentyn a Hasi fi'n meddwl oedd wedi sgori yn y cornel, a falle bydd Zebra dod nôl eto, ond rhywun fel Costello, fel steady the ship fel rhyw ffordd, a
dod mlaen a selio'r fuddugoliaeth. Ie, o'n i'n meddwl fel nes ti weid, falle oedd y dadlwythiad i synnu'r dyfarnwr bach, oedd wedi synnu gymaint bod rhywun wedi trial y dadlwythiad bod e heb dyfarnu fe. Yn sicr oedd e wedi mynd mlaen. Oedd e bron mor bell mlaen a un yn gêm dreigiau erbyn Gweilch. Cael ei weld. Ond, ynglyn â Gareth Davies a Tommy Lewis, fi'n credu bod Tommy Lewis ers iddo e ddod mewn i'r tîm, a fe wedi bod yn gyson i'r Scarlets am wythnosau, yn wedig yn ymosod, a Gareth Davies, mae fe'n neud e pob tro, mae fe mor dda yn neud e, a ti'n gweld yr un ryngypiad gath e, oedd e'n wych, chwarae teg iddo fe. O'n i'n gweld restr ynglyn â chwaraewyr y flwyddyn Scarlet, opsiynau. Carwyn, ti wedi cael, pwy bydde dy ddewis ti? Fi'n credu Gareth Davies, Elias, Alex Craig, Iwan Nicholas, Iwan Lloyd a Johnny Williams, efe? Fe hwnna yw'r restr? Ie, fi'n credu ma, Peth yw, mae hwn yn rhywbeth sy'n bod yn feddwl i fel, yn amlwg mae un tîm pêl droed mawr yn Lloegr, di gweud bod nhw'n dathlu diwedd y flwyddyn, as mae wedi bod yn dymor gwarthus iddyn nhw. A fi wedi bod yn meddwl, a dos y tîm oedd rygbi wneud yr un peth, os na ni wedi cael llwyddiant, odyn ni'n gwobrwyo chwaraeo'r flwyddyn, ond ni ddim yn gwneud big song and dance about it, achos does dim lot o uchafbwyntiau wedi bod eleni, ond i fi, mae'n mhleidlais i'n mynd i Iwan Nicholas, achos fi wedi bod eitha hallt o Iwan yn y gorffennol, a'n cwestiynu i le fe yn y garfan ac yn y tîm, ond mae wedi ateb y cwestiwn yna eleni, a mae wedi bod un o'r chwaraewyr dibynadwy na trwy'r tymor sydd wedi rhoi 100%, a mewn tîm gwael sydd wedi rhoi orau bod tro yn amlwg, mae fe'n meddwl lot iddo fe gynrychioli'r rhanbarth. A fi'n credu, pan mae pethau ddim yn mynd ar y ca, i gefnogwyr sy'n gweld chwaraewr yn rhoi o'i orau bob gêm, mae yna rhywbeth i obeithio am. A fi'n credu mae eisiau camol e a i wobrwyo fe am hynny, ond yn amlwg, falle bod e'n cael penawdau mor aml ar rhywun fel Gareth Davies, sy'n, fel o'ch chi'n sôn, trademark na, rhedeg y linell i orffen ceisiau ffwrdd. Mae fe'n i gyda'r gorau yn y byd yn neud na'n wedyn. Ond fi hefyd yn gwybod bod Alex Craig yn ddewis poblogaidd. Mae wedi dod ar ryw fath o fel strength a muscle i'r ail reng, rhywbeth i wedi falle gweld eisiau ers dyddiau Jake Ball yn Cris y Scarlet. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Maen nhw gyd di wneud digon i fod na, ond ar y cyfan, falle bod y garfan ddim wedi gwneud digon eleni. Ie, byddwn ni'n rhoi i Alex Craig. O'n i'n synnu bach bod Leather Barrow ddim ar y restr, i fod yn onest. O'n i'n meddwl bod fe wedi cael tymor eitha dda. O'n i'n wedi feddwl taw i dymor gyntaf yw ar y lefel yma. A fi'n gwybod cytuno ynglyn â Iwan Nicholas. Fi'n credu bach o hynny yw bod fe wedi cael safle. Mae fe wedi gallu bod yn un safle am wythnos ar ôl wythnos fel cefnwr. Fi'n gwybod y reswm am hynny yw anaddiadau, y boes yn gadael i ddelen newydd ac yn y blaen, ond fi'n credu bod ei fod wedi gyson fel cefnwr, fi'n credu bod e'n arweinwr i'r tîm, mae wedi bod yn gapten o'r blaen, a chwarae teg iddo fe, mae wedi bod yn ffordd dda. Iestyn, pwy bydd y tîm roi nes ti, fi'n credu ti'n cytuno falle da Alex Craig wyt ti? Ie, fi moyn fod yn gwranol i pigo rhywun arall, fi'n mynd i roi Alex Craig, herwydd, fel mae dy ti chwaraewyr, profiadau yn y pac fel Lawsi, fel fy ffita. Maen nhw ddim wedi chwarae fel yn cyson trwy gymaint y tymor, a falle pryd maen nhw yn chwarae, maen nhw'n rhoi lefel lan i'r perfformiad, ond mae Craig wedi fod yn cyson yn y tîm na. A fi credu mae'r partneriaeth na, Lawsi a Craig yn y ail reng, a fel ffita rwle yn y reng ôl. Mae fe just yn cydbwyso'n eitha dda, a mae Craig, mae fe'n gwneud siwr gymaint o waith. A siwr gymaint o waith, felly mae fel y casual supporter, felly ddim yn gweld. A so fi'n meddwl mae Craig felly rhyw pellter oedd i rhywun arall, fi'n meddwl. Ie, pryder i Scarlett nawr i sicrhau bod nhw'n cadw yn y garfan, wrth gwrs, fi'n siŵr bydd y carfanau yn yr Alban yn edrych arno fe, i fod nôl, i fod yn rhan o'r garfan nhw. Carwyn, ti'n credu gallech chi cadw mlaen iddo fe blwyddyn nesaf, falle blwyddyn ar ôl? Fi'n credu byddwn ni'n oce am flwyddyn nesaf. Y tymor ar ôl ni'r broblem. Yn amlwg, os gaeth y dymor arall fel hyn, bydd y tîm rhyngwladol
yn cael look arno fe, a wedyn fydd y rhanbarthau, tîmodd yr Alban, sori, yn mynd ar ôl e. Wedyn, ni'n gweld yn aml yn rygbi, yn dyfelu, mae chwaraewr yn symud bant o'i gartre, cael blwyddyn neu dda, a wedyn mae fe'n mynd nôl mwyn cael chwarae'n rhyngwladol. A fi'n credu mae hwnna'n rhyw fath o dealltwriaeth mewn rygbi domestig nawr. Mae dyna yw'r drefn, dwi'n edrych a taig Burn greiddodd yn Llanelli fel pumed dewis yn Leinster, a dawodd e yn wythod o Munster am nawr. Mae fe un o'r chwaraewyr gorau mwyaf dibynadwy Iwerddon. Mae'n rhan o'r gêm yn anffodus, ond ie, os gen i am flwyddyn arall, mae'n rhoi cyfle ni wedyn ffeindio yr un nesaf mewn ffordd. Achos dyna yw'r dric yn fe, bod ti'n, os ti'n colli rhywun sy'n cynnig rhywbeth penodol, bod ti'n gallu eilyddio fe like for like. Un cwestiwn arall ar y Scarlet. Wrth yna, ni'n mynd i rhagdybio a dewis ein carfanau ni ar gyfer yr haf ar gyfer Tîm Cymru. Carwyn, sawl bach gan y Scarlet bydd tîm yna yn dy garfan di? Ti di meddwl am hynny o'r belled? Wel, fi wedi meddwl am yr olwyr, a fi wedi dewis tîm reit ddibrofiad yn benna achos bod lot o anafiadau dyn ni, a bod ddim lot o ddewis. Fi'n credu fydd... Fi'n mynd i weid hyn yn seiliedig ar carfan o 38 chwaraewr. Fydd 8 o'r Scarlets yn y mynd. Right, okay. Am bell i sioc, lle, yn yr o'r. Ie, diddorol, oherwydd nes i weid rhywbeth debyg o ran Cyrdydd, felly gewn ni weld, so os mae Iestyn yn cytuno, ond gewn ni weld yn y man. Wrth gwrs, buddugoliaeth y Scarlet, nath hwnna roi pwysau ar y dreigiau. Oedd y dreigiau angen fuddugoliaeth, wel, angen pwynt i sicrhau bod nhw ddim yn gallu cymryd hyd at y ddydd ola, i ddim fod y garfan gweitha yng Nghymru o ran y tabl USC. Yn anffodus, gyda nhw ddim y pwynt na, felly nhw fydd y tîm a'r waelod o'r 4 carfannau Cymru yn erbyn y Gweilch. Iestyn, buddugoliaeth dda i'r Gweilch yn gyntaf, ond oedd e ddim y gêm orau, oedd e? Na, ti'n gallu gweld fod y Gweilch di dod mewn i'r gêm ar ôl 2 colled eitha fawr, a mae fe fel new territory y Gweilch, herwydd nhw ddim di ildio 60 pwynt er dechrau'r Gweilch cyn y gêm na yn erbyn y Bulls, a nawr maen nhw wedi gwneud yn 2 wythnos yn ylynol, ond fi credu falle ddim y gêm orau, ond Toby Booth i dweud ar ôl y gêm, 5 pwynt sydd y fwyaf sy'n gallu cael mewn gêm o rygbi, a maen nhw wedi cael 5 pwynt. So, of gwrs, mae llawer o pethau sy'n gallu wella ar gyfer y gêm ola yn erbyn Caerdydd, ond mae'r perfformiad yna, mae dal siawns fach. Fi credu y USC wedi rhoi 2% iddyn nhw, so oedd y mîm na di mynd lawr ar rugby pass a trwy gydol y cyfryngau. Falle bach o beth dy'r Gweilch, ond fi ddim gallu gweld e'n personol, ond maen nhw wedi ymateb nôl, a dyna'r fi credu beth oedd o beth pwysig. Y blwyddyn diwetha, nhw wedi colli yn erbyn Saracens yn Ewrop, wedyn nhw wedi colli'n drwm yn erbyn Gyraedd, a wedyn colli yn erbyn Caerdydd. So, ar ôl falle cwbl o gemau nhw wedi colli'n fawr, maen nhw wedi ymateb nôl a ennill gêm. A mae fe'n dda iawn i weld rhywun fel Dewi Lake, rhywun fel Jack Morgan, maen nhw ddau yn dechrau nôl a chwarae. Fi'n meddwl dal tymor bach mwy, maen nhw gallu mynd lan mewn lefel. Wrth gwrs, maen nhw jyst i dod nôl o anafiadau. Ond falle ddim y gêm gorau, ond mae Toby Booth ddim yn ei becso amdano hynny o gwbl. Na, yn sicr. Y mîm ti'n sôn am wrth gwrs yw'r Jim Carrey mîm, so there's a chance. 200 o siawns, ond mae dal siawns dyn nhw i gyrraedd yr 8 uchaf. Newn ni drafod hwnna mewn bach, ond am y gêm yn benodol. Blaenwyr y Gweilch enillodd y gêm, y pac nhw yn domnyddu, yn ymwedig yn y scrum a'r sgramau symudol. Dewi Lake yn sgori wrth gefn oedd pawb yn credu Jack Morgan oedd ar y pryd. A wedyn cais rhywun Morgan Williams yn dod oddi ar symudiad, oddi ar lein. Ond am y hanner o'r gyntaf, y tîm gorau, oedd y dreigiau fe, Carwyn, o'n nhw'n amddiffynol, o'n nhw'n gryf, o'n nhw'n sicrhau bod y Gweilch methu torri nhw lawr.
Ond nhw 6 pwynt ar y flaen. Ond wedyn nath pethau ar chwal, do. Do, fi'n credu, oedd y wastad yn tymlo fel bod y Gweilch yn rheoli'r gêm, hyd yn oed pan nhw'n tu ôl ar y sgorfod. O'n i byth yn cael y twmlad bod nhw'n mynd i panico a implodo unwaith to a colli'n dro mewn y dreigiau. O'n i wastad yn meddwl, unwaith dechreuwn nhw sgorio, fydd fel the floodgates will open sort of thing. Ond o'r dreigiau yn helpu neu'n chwaith. Ni wedi siarad lot yn yr wythnosau diwetha am disgyblaeth ac yn benodol falle un rhanbarth penodol yn y gorllewin sy'n hoffi cael cardiau melyn. A mae'n edrych nawr fel bod chwaraewyr sy'n gadael y rhanbarth ddim yn anghofio am ei disciplinary routes pan mae'n dod i chwarae rygbi. Ond am 10 munud, hollol stupid. Wnaethon drafod yr un peth pan gath Plumtree a Gareth Davies bron o fod identical amser ar y cloc yn erbyn Ulster a droiodd hwnna'r gêm. Lo and behold, mae'r dreigen mynd, na, hold my beers, Galles, neu match hwnna. A mae'n gwneud un peth. A mewn tîm sy'n colli'n aml, mewn tîm sy'n falle ddim yn llawn arweinwyr, pan mae Aaron Wainwright yn cael ei sy'n buno, chi jyst gorfod mynd, beth yw'r pwynt? Fel, mae fe jyst twptra llwyr, a dim bod fi'n gweud bydde wedi wneud gwahaniaeth i'r sgôr terfynol, achos fi'n credu oedd y Gweilch lot gwyll, a o'n nhw yn mynd i sgôr o'r 4 cais ar draws yr 80 munud. Ond yn sicr, dyw tîm oedd ma ddim yn helpu hynny pan nhw'n stryglan. Ie, wel, falle be wnes i weid oedd yn anheg, oedd y Gweilch, oedd y dreigiau ddim yn dominyddu am yn hanner o'r gyntaf, ond oedd y Gweilch yn rhoi cyfleoedd yn nhw. Oedd y Gweilch yn gwneud pethau top, nath Dan Edwards fethu ar gic i'r yslydd trwy ceisio cael o fewn y 5, o beth bod 50 meddwl mas. Nath Morgan Williams cymryd tap and goes fel o'n nhw'n mynd mas o ffasiwn am ryw reswm yn hanner ein hunain. A nhw'n rhoi cyfleoedd i'r dreigiau, ond wedyn, nes i weid cyn i ddechrau'r pod, o'n i'n meddwl, oedd e garden felen na i Jane Black yn Scarlet Esque, o'n i'n moyn ysgwennu mewn y report yn un ysgwennu, ond ti'n feddwl ddwywaith yn beth i hynny, ond falle nawr fi'n gweud e fan hyn. Oedd hi'n Wainwright, sgan yn symudol, mae'n digwydd deall pam, o wedyn oedd hi'n Black, mae fe'n yn hanner Gweilch, mae wedi rhedeg sgarmes symudol rhyw 20 llath ar ôl cic wych gan Will Reid i cymryd amser mas o'r gedyn felen i Wainwright. A wedyn, mae fe jyst yn bwrw'r bêl mas o law tipric. A wedyn mae fe'n troi gwmpas fel, fi, yn syndod. Oedd e'n dros ben. Iestyn, dyna oedd y foment ynghyfennol i fe. Wedyn, oedd e'n symudiad da gan y Gweilch i cymryd mantes o hynny, ond oedd? Ie, oedd, wel, cerid yn dy Wainwright. A ti'n gallu gweld falle momentum di dechrau fel shift o rhyw fath, a wedyn nath dreigiau yn neud really dda i stopo'r sgalmes sydd wedi dod ar ôl hynny, ond yn anffodus oedd Nicky Smith i ennill y brwydyr yn y scrum, a wedyn nath Gweilch sgori gan Dewi Lake, a wedyn oedd y dreigiau wedi neud y cwpl o funudau nesaf, ond o'n wedi chwarae'n eitha'n okay, a maen nhw ddim wedi gwneud unrhyw beth wael, oedd wedi rhoi y grib y cic na trwyddo, a oedd mantes wel, fod y bêl dy'r Gweilch, oedd bach o momentum nawr dy'r dreigiau, ond wedyn y sgalmes fe, jyst i mynd mlaen am cwpl o dyddiau, a fi ddim yn siŵr pam. Dyna'r foment i rhywbeth y synigedd, yfe? A wedyn mae bêl mynd mas, fi cofio pwy oedd wedi cario'r bêl, a wedyn mae Black yn just neud y slap na, right o flaen y dyfarnwr. Fi'n credu oedd yr un ar asgell, fi'n credu oedd e'n eitha agos i ble oedd y bêl hefyd. A di jyst meddwl, chi lawr o bwynt, eisiau cadw'r tîm mas a cadw'r hunan mewn y gêm, falle rhoi llawer o amser lawr o'r cloc. A wedyn chi'n neud rhywbeth fel na, mae'r cloc bron yn goch. Fi ddim siŵr os mae'r Gweilch mynd i ymosod o fyna. Oedd y sgarmes wedi mynd ymlaen a falle bêl gloed yn nhw, ond fi ddim siŵr os maen nhw'n mynd
lan a sgori. Wedyn mae just twp mwyn unrhyw beth fi'n meddwl. A ydy wedi gweld yn y gemau diwetha yn erbyn Cornet a'r Storm. Ydy'n meddwl, mae dim brach ydy falle troi, felly ddim wedi cael dechrau dad i'r dreigiau. A nawr mae wedi, bach o amser, nawr mae wedi'n datblygu mwy lan, a mae fe jyst wneud na. Mae fe jyst, chi'n meddwl, pam mae fe wedi wneud e, wedyn y symudiad na o'r llinell, mae fel copy and paste o y gêm blwyddyn diwetha. A dy Morgan Morris, wel, ni ddim yn gweld Morgan Morris yn y llinell llawer o amser. Ni'n gweld e fel first receiver fel rhyw ffos, mae fe jyst mynd ar ongl na tu ôl fel blindside angle right mewn. Ond nawr mae fe yn y llinell, a wedyn, dy'r Gweilch, mae Lake yn peel o round, a falle mae fe'n ymuno sgalmes, ni'n mynd round bach o momentum dy fe i cario neu pas ymlaen. Ond mae wedi gwneud bach o switch, a mae Morris yn mynd rhaid trwyddo. A fi credu o Booth i dweud ar ôl y gêm, mae'r symudiad yn gweithio oherwydd mae'r naw yn y bin. Fi credu dyna ble oedd Black y fod, a dadlwythiad gwych gan Morris i wneud y gais neu fod yn onest. Felly yr un Prymty, felly wedi cael mwy o clics ar y cyfryngau. Fi credu'r un Morgan Morris na yn dda hefyd. A mae Morgan Williams na, a mae Morgan Williams dyn nac o sgwr i geisiau. Wi ddim siŵr fel mae fe'n neud e. Na, yn union. Un pwynt fwy ar un Blacker, sori, ond o'n i'n moyn gweud e, a o'n i ddim yn troi draws ti, ond fel, oedd y cloc yn goch, a ni ddim yn sôn am y crysydion fan hyn, ni'n sôn am y Gweilch, bod nhw'n gwisgo'r un kit. Maen nhw ddim yn sgori ceisio 50 metr mas fel arfer, maen nhw'n sgori ceisio 10 metr mas. Ond oedd y cais na'n wych, a ti'n sôn am ateb tywi Booth, diolch yn fawr am y nod ti, cwestiwn fi, ond o'n i'n gofyn taw efo space identification oedd hwnna'n neud preset play, a oedd e bach o'r ddau oedd e, ond mae fe'n helpu pryd mae'r naw ddim na, a oedd Morgan Morris yn gallu rhedeg rhwng yr ochr dywyll, dynnu'r dyn ola, a wedyn pasio mewn i Morgan Williams, a dwi'n meddwl Morgan Williams yn wych to, gyda llaw, ond i'n meddwl gath e perfformiad dda iawn, a newn ni falle sôn amdano fe bach fwy wythnos nesa, o ran Garfan Cymru a'i gobeithio ne. Ond chwarae teg i'r dreigiau yn yr ail hanner, dithyn nhw'n ôl mewn i'r gêm, fel maen nhw'n gallu wneud, cais neis gan Will Reed, a o'n nhw'n meddwl o'n wedi sgori cais arall gan Sio Tompkinson, oedd bas yw yn ros hanner mor hanner mor bell mlaen a pas Plumtree Carwyn, ond ar ôl hynny, gath y Gweilch y pwynt bonus oedd y gêm drosto, do. Do, yna beth oedd e mewn ffordd, ni wedi gweld tro ar ôl tro eleni y dreigiant yn ôl mewn i gêm pan mae'r canlyniad yn sorted, pan mae'r gêm drosto. Yn anffodus, dyna oedd unwaith to fel y Gweilch di wneud beth angen wneud, cael y 4 cais. O'n nhw'n gwybod, tas y dreigiant yn ôl mewn iddi, llwn godi'n gêm to a sgorio bod angen, ond o'n nhw hefyd yn gwybod, dyw'r dreigiant ddim yn mynd i sgorio 3 cais i cael mwy o bwyntiau na ni. Wedyn, oedd hi bach o 20 munud diwetha, jyst yn rhywbeth o fel gêm o chess le oedd y ddoi dîm yn rhyw canstoi gili mas a dim byd lot yn digwydd, ond target y Gweilch oedd pwynt bonus, a fe wnaethon nhw hynny, o'n i'n meddwl ambell i perfformiad anhygol gyda nhw. Na i weid hyn, a fi'n siŵr bydd lot o gefnogwyr sgarles sy'n ffrindiau fi'n cysau fi am weid hyn, ond os na fydd Morgan Morris ar yr awyren i Australia, fyddai'n hyfforddi fod yn pilot a hedfan y mas yn unan, achos ar hyn o bryd i fi, does na ddim chwaraewr gwell yng Nghymru. Mae'r boi just yn ffenomenum. Mae mor dda, mae'n rhwydd ei ngofio, mae Cymro yw e. Na faint o fe'n sefyll mas ar y cae fi ar hyn o bryd. Wedyn, mae yna dalent anhygoel gyda nhw fyna. A fi'n credu mae'n hanfodol fod yn cael cap neu fydd e siwr o fod yn edrych am rygbi dramor mwyn ennill arian os alwn ni gael yr recognition rhyngwladol mewn heiddi. Fi'n mynd i glipio hwnna lan a rhoi ar gyfryngau cymdeithasol os wedyn rhywun yn gallu rhoi gwersi i Carwyn, cos mae siawns go dda fydd e ddim ar yr awyr, fi'n credu. Ond
Fe'n hyddi, ma fe'n hyddi le, na i weid hynny. Ond, oedd bach o ddadle, rhaid i mi weid, am gais Kieran Williams o ran dwy symudiad, a pwynt i da fi ar hwn, a fi'n credu, mae fe'n bod mor anghyson yn ystod y gyngred eleni, ynglyn â beth yw ail symudiad neu na. Mi gath Steph Hughes ei galw am un cwbl o thnosau nôl lle oedd nhw'n credu oedd wedi cael ei ddal yn y dacl, ond yn fi oedd y tacl heb ei gwblhau, a wedyn fi'n gweld ceisiau cael ei sgorio gan tîmoedd o bobman. A mae gymaint o anghysondeb ar un ar rheol hynny yn dos i Iestyn. Byw dy farn di ar y foment, os angen cluso rhan hynny o'r gêm, neu ti'n credu bod rhan fwy o'r amser maen nhw'n cael ein gywir? Fi credu mae angen, mae'n jyst eisiau dweud beth yw tackle wedi orffen yn edrych fel, herwydd fi credu yn y siampl yna, fi credu oedd amddiffyn y dreigiau, felly di slip o bant Kieran Williams, a fi credu, fi ddim siŵr os mae fe'n gais, fi credu mae fe eisiau ryddhau y bel a pigo fe lan a falle mynd eto, ond ie, fi credu mae angen bach mwy o, fi'n meddwl am gair, just mwy o, oh, hang on, give me a second. Ond, just mwy o... Fi just yn mynd yn blanc. Fi just eisiau just gweld, os mae hyn yn tackle, ni eisiau gweld e o'r gwmpas bron pob gêm. Os mae fe ddim yn tackle, wel, os mae fe yn double movement, mae angen pawb fod ar yr un hynbook fel rhyw sôn. A, ie, mae fe ddim yn gais. Wel, yr un dy Will Reid bach yn dadleuol, fi ddim siŵr beth oedd... Ddim siŵr os mae Tompkinson fod ble mae fe yn i rwygo bel allan, ond mae fe'n digwydd i bron bob dim yn y gyngred bod rhywun di sgori a mae pawb di dadle amdano unrhyw beth dyddiau yma. Ond ie, fi credu just mwy o cysondeb dy games, mae rhywun eisiau dod mas yn dweud, reit, mae hyn yn tackle a pryd mae hyn yn digwydd, mae rhaid i'r person di derbyn yn ryddhau, neu mae hyn ddim yn tackle a mae dy rhywun siawns i pigo'r bin lan, neu ymestyn mas am sgori. Ond fi credu esiampl yna dy Kieran Williams, fi'n meddwl oedd e yn double movement a, wel ie, oedd y llinell yna ddim di mynd i plan o gwybod i'r Gweilch, herwydd nhw wedi colli'r naid, oedd wedi mynd dros y naid, a Nicky Smith di taflu fe nôl, a mae Kieran Williams ys yna yn sgori. So, ie, fi credu oedd e'n double movement, fi'n meddwl. Ie, un cloi, Nicky Smith, ti wedi sôn amdano fe fyna Iestyn, ath ei bant ar, fi'n cael ei mynd 68 neu 69, a gath ei glodfori oedd un o'r cad pawb wedi sefyll lan o'r dechrau ar fainc, i ffwrdd yn onest, Dewi Lake a Jack Morgan yn sefyll lan. Mae fe'n anodd rhoi mewn i geiriau, wrth gwrs, perfformiad ola iddo fe ar y Swansea.com, ca i'r Gweilch nawr. Pa mor bwysig mae fe wedi bod i'r Gweilch dros y blynydde? Mae'n cael 189 o berfformiadau dros y Gweilch. Ie, odi, dros y flynyddoedd diwethaf, mae'n wedi bod un o'r gyreion dy'r Gweilch. Falle mae fe ddim wedi cael y recognition na dy'r tîm cenedlaethol. Wrth gwrs, mae wedi cael cwbl o capiau hir yn there, fel maen nhw'n dweud, ond pryd bynnag mae fe wedi... Ie, wel, dros y blynyddoedd diwethaf, falle blynyddoedd cyn, yn wedig ran diwedd tymor cynta Gatlin, falle pethau wedi newid cwbl o flynyddoedd yn ôl, a mae wedi bod mewn y mas fel yna. Ond pryd mae wedi dod nôl dros, fi credu pryd nath e arwyddo cytundeb ola fe, fi credu oedd yna'n un hir, tua 3-4 blwyddyn, oedd ni jyst gallu gweld pob gêm fod mae'r lefel dal yna pob gêm. Falle pob sgrym cynta, mae rhywbeth falle ddim di mynd yr un ffordd, falle mae fe'n rhoi lan gech gosb, a yr un peth i ddigwydd ar y penwythnos yn erbyn y dreigiau, yr un peth i ddigwydd yn erbyn Munster, a Munster di mynd lan y ca, sgori cais o'r llinell yna. So, falle y peth yna, ar ôl y sgrym cyntaf yna, mae fe'n wych. Mae fe'n bob man, mae jackal threat fel maen nhw'n dweud, mae fe fel cael rengol arall fel rhyw ffordd, ond mae fe'n gallu sgrymio hefyd, a mae hwnna'n pwysig fel prop, a
mae'r tîm oedd y Lloegr mynd i fod yn eitha worried blwyddyn nesaf, oherwydd os mae fe ar ryw fath o ffom, bydd cael ei di gweld yna yn Europe yn y ddwy gêm, oedd Joe Hayes di cael Ceredin Melin a oedd Welford Road ddim, oedd llawer o sgrymau yn Welford Road y noson na, oedd Smith di fod ar top, falle ddim ar y car y diwedd, ond oedd llawer o sgrymau yn hanner cyntaf mynd y Gweilch a fod ar top. So bydd tîm oedd y Lloegr cael bach o sioc fi'n meddwl blwyddyn nesaf pryd mae Smith yn chwarae yna. Ie, wrth gwrs, mae'n wisgo'r pen wisg na, mae fe fel, pwy oedd yr prop pen rydd i gyrlu'r cwbl o flynyddoedd yn ôl, efe Iestyn, efe'r ariannwr, mae'n y blynyddoedd fel o 5 i o 10 neu rhywbeth fel yna, neu falle hwyrach, falle. Ond mae fe fel fe fi'n gyrru, a bydd yr un fath yn sgrymio'r ofri, a gweled, ond yn erbyn Malherb y fyd. A phob lwc iddo fe am y dyfodol. Boi reit teulu fyd o ran berson, i fod yn dig. So wedyn ni mlaen i Gaerdydd, o'n i'n gwylio bach o hwn tra ni cyfarfod a tywi bwth yn Nicky Smith, fel wnaethon ni drafod. Y foment nath y gyrru'n goch digwydd, o'n i gyd mewn ystafell, tywi bwth i troi i ni, gweud, bych yn credu boys, so pawb wedi gweud, ni heb weld y replay, gweld y nôl, gyrru'n goch. Oedd e'n wael yn dod, oedd e'n gyrru'n goch wael, Carwyn. Oedd e yn effernol. Ni'n sôn am dwpdra tîmoedd o Gymru, ond war y teg, mae'r award am y symudiad mwyaf twp yn mynd i'r chwaraewr o'r Sharks. Oedd e just... Oedd ddim mi angen e. A dyddiau hyn, mae yna gymaint o gamerau, mae yna gymaint o bobl yn gwylio. Does dim unrhyw obeth bod hwnna'n unrhyw beth llai na cardyn coch. A fi'n gwybod falle oedd Wynette yn disgyn, ond dwi'n am yn esgus, sori, oedd digon amser dy fe i adjusto i uchder, a digon amser dy fe i wella'r ei dechneg, a nath e just meddwl, in for a penny, in for a pound. A oedd e just... anfaddeuol, a mae'n rhywbeth oedd y fi chwarae yn y ffeinal yn diflannu mewn moment fel e. Ie, oedd e'n dacl oedd byth yn dilys efo. Oedd ysgwydd e mewn, oedd braich e mewn, oedd e byth yn ceisio wneud dacl wir. Mae fe ser e. A Sharks neu llawer o newidiadau, fel oedd pawb yn disgwyl cyn ffeinal cwpan her, dim y 5, dim Etzebeth, dim pwy as yna, Oxenchae fel arfer na fyd. Ond, chwarae teg, perfformiad dda iawn gan Gaerdydd. Iestyn, be nes di o hynny, a falle cwbl o bois sydd ddim wedi cael llawer o glod eleni. Alan Lawrence wedi cael llawer o glod oddi ar y gêm na, a Ben Thomas fel dig fyd. Ie, fi credu mae Ben Thomas dy cyfle really, really dda i teithio dy Cymru yn y haf. Nawr ni wedi gweld chwarae lan at lefel yna mewn 2 safle. Mae versatility fel maen nhw'n dweud yn eitha pwysig. A ti'n gallu gweld pryd yn dweud chwarae fel 10. O'n i just fel, falle 20 munud fel 10. Fi just yn gweld beth mae fe fel, a ni wedi gweld am cyfnod hir fe'n dechrau fel 10, oherwydd tackle arall gan rhywun o'r Lions, oedd na stweth a fi'n ingofio'r enw, a oedd hwnna di cael yn afiad ar Gonzalo Betrano. Ond y 2 beth... Dylan Albert fi'n cael ei oedd e. Ie, fi'n credu oedd e'n Albert, ond 2 beth am y tackle yna. Fi ddim siŵr beth sy'n mewn pen Carwyn, ond fel nath e sefyll lan yn syth yr ôl yna, oedd eitha dangerous i fod yn onest. Mae'n unrhyw beth. Oedd yna'n... O'n i'n meddwl, mae wedi cael whack i'r pen fan hyn, a oedd yn whack. A just syth nhw lan. O'n i'n meddwl, hang on, oedd yna'r un person wedi cael y tackle yna. A oedd yr ail un, oedd beth oedd Frank Murphy yn neud. Dy'r penderfyniad na. Ni'n meddwl oedd ni roi Ceredin Felyn. O'n i'n meddwl, na. Ond...
Diolch i'r TMO oedd di newid y penderfyniad na. Herwydd, wel, fi ddim siŵr beth nath Murphy wneud dy'r tackle na. Ond, ond i Caerdydd, mae fe dal yn fuddugoliaeth, mae fe'n 5 pwynt. A so fel nath i sôn, ni'n meddwl Alan Lawrence di chwarae'n really dda. Wel, y rengol i gyd i fod yn onest, oedd Botham di sgori, oedd Lawrence di sgori, a oedd Ben Donald di sgori hefyd. A fi'n credu mae Donald di dod mewn, a mae di rhoi effaith really cryf i'r rengol na. A so mae fe'n dda i weld, wrth gwrs mae wedi colli Turnbull, mae fe'n ymddeol y flwyddyn yma. A mae Donald di dod mewn, a so mae fe'n really dda. A so mae'n edrych ymlaen i gweld mwy o fe. Fel nath i sôn dy Ben Thomas, so mae cyfle really dda dy fe nawr i mynd yn y haf. A so fuddugoliaeth dda gan Caerdydd falle fod Hema Webber, Ellis Bevan di wneud bach o cawlach dy un o'r ceisiau. Ond na, chi'n mynd i Africa, os chi'n gallu dod mas o un gym dy 5 pwynt, chi'n mynd i fod yn hapus dros ben. Bydd nhw'n hapus dros ben, a mae hwnna'n sicrhau bod nhw'n mynd i orffen uwch ben y Scarlett, sori Carwyn, ond mae fe'n canlyniad da iddyn nhw, a fel nes i sôn, Ben Donald, chwarae teg, mae fe wedi bod yn dda iawn. Fi'n cytuno, Alan Lawrence yn ddiweddar yn wych fyd. Mae rhaid i Ben Thomas fynd. Rhaid iddo fe fynd yn yr haf. Fi'n gwybod Gatland moyn gweld e fel deg. A fe heb cael llawer o gyfle i fod fel yna. Carwyn, bydde ti'n hoffi weld fwy o Ben Thomas fel deg yn mynd ymlaen? O feddwl nawr, mae newyddion wedi dod mas bod Cam Sheedy mas am hir dymor, a falle mynd i golli bach o ddechrau flwyddyn nesaf. Bydde ti'n licio wel cael y cyfle gyda Caerdydd? Mae'n sicr mae wedi rhoi i law lan i gael y Cris 10 dechrau tymor nesaf. A fi'n credu bod y ffaith bod e wedi chwarae yn y canol yn mynd i helpu fe, achos mae'n amlwg mae'r sgiliau'n debyg, ond hefyd yn wahanol. Wedyn, mae'r ffaith bod e wedi cael profiad yn y canol yn mynd i fod yn helpu fe. A cysondeb fi'n credu sy'n eisiau ar rhanbarthau Cymru, bod ti'n wythnos ar wythnos, bod ti'n cael yr un chwaraewr yn y Cris 10 yn y canol yn fewn nhw. Yn wedig 9 a 10, achos mae'r bartneriaeth na yw'r gwahaniaeth mewn ffordd rhwng tîm da a tîm average gwael. Os nad i 9 a 10 yn gweithio, dim pwynt i ti gael ysgellwyr. Wedyn, mae fe'n ffwtboler. Fi'n credu bod wedi... o'n i'n meddwl bod wedi perfformio dda iawn yn Africa o'n i'n chwarae bach o devil's advocate fan hyn. Da'r sgôr yn 26 i 7 ar hanner amser, o'n i braidd yn siomedig mae dim ond 10 pwynt sgoriodd Gaerdydd yn yr ail hanner. O'n i'n meddwl, tysa hwnna'n... A dim bod fi'n gweud bod Gaerdydd yr un lefel o Leinster neu Munster ar hyn o bryd, ond so hwnna'n un o'r tîm oedd mowr yn y gyngred, fydden nhw'n sgoro 30 pwynt a mwy yn yr ail hanner. A fi jyst yn credu falle ni'n eog ar hyn o bryd o dderbyn fuddugoliaeth achos bod nhw ddim yn digwydd yn aml, yn hytrach na felly really putting a team to the sword. Ond, fel chi'n gweud, 5 pwynt yn ei Africa, as in, diwna yn beth hawdd iawn i wneud. Nath yr un tîm Sharks chwalu'r Scarlets yn Parc y Scarlets ddim spel nôl wedyn. Dwi'n mynd das cawd, ond so mae'r allan gyfarch Gaerdydd ar y fuddugoliaeth. Carwyn byth yn hapus, na. Fi yn cytuno, ond ar y llaw arall, wythnos diwethaf fi'n credu, o'n i'n cwyno bod tîm o Gymru ddim yn cymryd mantes pryd mae'r gwrthwynebwyr lawr i 14 a nath Caerdydd cymryd mantes. Fi yn cytuno, dylen nhw wedyn dy gwythio ymlaen yr ail hanner, ond 5 pwynt, 5 cais, ceisiau da yn wedi greidi, cais dda i greidi fyd. So, balch bod Caerdydd wedi cael y fuddugoliaeth. Iestyn, Ti'n gweithio mas o be weid yn beth i flwyddyn Caerdydd? Ydy ti dal yn teimlo bod e'n flwyddyn... Oherwydd mae pawb yn gweud bod e'n flwyddyn positif, ond ar ôl, oedd hwnna'n fuddugoliaeth cyntaf ers, wel, fuddugoliaeth dros y 30, fuddugoliaeth cyntaf y calendar. Felly, yfed tymor positif neu tymor Simpson? Fi'n credu mae elfennau o'r mwyafrif o gemau wedi fod yn positif. Wrth gwrs, chi'n edrych ar y tabl a
ma joc na di fod lawr amdano losing bonus points RSC, pethau fel yna, etc. etc. Ail fwy o bonus points yn y gyngred. Wel, ti ôl beth bod 5 tîn, ond dal Yeah. fwy. Ond yn ymwedig o colli mewn saith, a chi'n meddwl, oh, come on. Mae fe just, mae fe'n elfen o amffodus, a mae fe'n elfen o falle ddim cloi allan gemau. A fi credu tîm wedi ifanc, fi credu dyna beth yw'r gwers caled, o mynd mewn gemau, o aros mewn gemau, a falle aros mewn amser hir i ennill. A fi credu, falle, perfformiad ail hanner falle ddim lan i'r safon o'r perfformiad hanner cynta, mae'r canlyniad dal na. A fi credu dyna beth oedd un o'r pethau oedd Shearat i dweud ar ôl y gêm. A dyna beth yw'r peth pwysig fi'n meddwl. Nawr mae wedi cael fuddigoliaeth o dan nhw. Oedd i gatre, fuddigoliaeth oedd i gatre gynta ers gêm yn erbyn y dreigen Faes Rodney Pryd yn mis Hydres. Yn amser hir iawn o ddim ennill oedd i gatre. A nawr ni eisiau gweld y Caerdydd i nhw adeiladu ar hyn mewn i blwyddyn nesaf. A felly gêm oedd agos na, maen nhw'n dechrau, dim deall, ond felly learn how to win fel rhyw ffordd. A cloi mas y gêm yna. Ond fe credu ar y cyfan mae fe'n positif. Wrth gwrs, ac chi'n edrych ar y tabl a'r canlyniadau, mae fe ddim. Ond fe credu dyna beth yw'r cam nesaf nawr i'r Caerdydd. Ie, yn sicr. Mae rhaid dweud, maen nhw ddim wedi cael look dan afiadau nawr. Fel fi wedi sôn, cael ymsidi mas dros y haf falle am bach dechrau blwyddyn nesaf gyda taw PCL mae fe wedi wneud. Anaf cas iawn hefyd i Terry Williams, mae fe mas o'r haf Gymru. Mae fe'n golled enfawr ond dwi i Gaerdydd, ond hefyd i Gymru. Carwyn, oedd cyfle dy fe, siŵr o fod, bydde ti wedi meddwl, i fod yn trydydd ddewis ar y daith na, cael bach fwy o gyfle yn Crys Cymru, hyd yn oed os oedd e mond oddi ar y fainc. Definite. Fi'n credu o popeth mewn ffordd yn agor lan iddo fe gael y cyfynau gyda anafiadau chwaraewyr eraill, ond dyma harsh reality'r gêm mewn ffordd. Sawl gwaith ni wedi meddwl am un o'i gyd-chwaraewyr Ellis Jenkins, tas fe'n ffit nawr, bydd fe'n siwyn y tîm Cymru, a mae jyst i cael ei anafu i'r un pryd. Fi'n gobeithio i Teddy bod e'n mynd i gael anlwc yr un peth a Ellis Jenkins, a mae one-off i hwn a fydd awn ôl yn gryfach, ond mae wedi chwarae mor dda, mae wedi heiddi i le yn y garfan, a bosib bydde wedi cael un dechreuad yn y gêm yma yn yr haf, ond mae'n just... Mae pethau chi'n mynd yn dda i ti, mae rhywbeth wastad yn mynd yn wrong, ond fi jyst yn credu... Mae hwnna'n rhyw fath o fel syml am Gaerdydd, felly, le maen nhw wedi colli chwaraewyr ar yr amser anghywir, a fi'n credu un peth maen nhw wedi colli felly yw arweinyddiaeth yn y gemau hyn yma. Fi'n credu maen nhw'n cael 8 9 pwynt bonus o fewn 7, a mae'r gem yna yn amlwg maen nhw'n rai ennill, achos maen nhw yn y gem, ond felly bod nhw ddim wedi cael y chwaraewyr iawn yn ffit ar yr adeg iawn, ar y car ar yr adeg iawn, i allu wir droi rhai o'r canlyniadau yna. Achos ti'n troi 3-4 o'r losing bonus point na i wins, ti 15 pwynt yn fwy yn y tymor. All of a sudden, yn edrych bod fel in between y top 10 a'r bottom 4, ti'n pwysio am y 10 uchaf, falle hyd yn oed y gemau gyfle wedyn. Pethach bach yw sy'n angen nhw newid, a fydden nhw'n brwydro am yr 8 uchaf. Mae jyst eisiau nhw gael... Dwi'n meddwl habit o ennill fyd yn rhaid, mae colli'n habit, ond fi hefyd yn credu bod ennill yn habit, a pan ti ar rôl fel la, mae popeth yn haws. Mae rygbi'n gêm hawdd i wario pan ti'n ennill. Unwaith ti'n dechrau colli, mae pennau mynd, mae hyder yn mynd, a mae'n rygbi'n gêm galed iawn. Fi'n credu, na pan mae'r gêm rhwng y Gweilch a'r Gleision, yr un mor bwysig i Gaerdydd, dim yn Gleision, mae'n dweud hen fynd. Mae'r gêm na, yr un mor bwysig i Gaerdydd, a beth yw'r Gweilch, am reswm hollol wahanol, os yw'r un peth ar Sgarres. Os yw Gaerdydd yn gallu gorffen y tymor o 2 bonus point win, maen nhw'n mewn i'r pre-season yn bownsan, maen nhw'n fel reit. Ni mas o'r drawt na nawr, let's go. Ond yn amlwg, mae'r Gweilch yn mynd i beth i wedyn am ti hwnna gyda'i 2% chance nhw o gyrraedd y gemau gyfle. Ie, yn sicr, cyn popeth, mae'r gêm fawr na ar ddydd y farn.
o'n i'n siarad â rhywun, a ddim yn gefnogwr o chwaraeon, a nes i weid so mae dydd y farn mewn pethefnos, a fath o'n beth yw dydd y farn, be maen nhw'n difarnu? A mewn ffordd, fi'n gytuno, ddim byd i ddifarnu mewn ffordd, yn mynd mewn i'r gêm. Yr unig tîm sydd ar rhywbeth ar y linell yw'r Gweilch. A bydden nhw wedi gobeithio bydde Caerdydd wedi colli ar y penwythnos, bod nhw heb cael fuddugoliaeth mewn 11 gemau. Iestyn, sio ti'n gweld y gêm na'n fynd rhwng Gweilch a Caerdydd? Oherwydd, mae fe'n bwysig weid, mae angen pwynt bonus ar y Gweilch nawr i sicrhau lle yn yr wyth uchaf. Cyn i ti ateb y gwestiwn, mae fynd trwy'r tabl a bach o'r permutations. A maen nhw'n sefyll nawr dal yn 11 safle, ond maen nhw'n 4 pwynt tu ôl Caeredin, Benetton, Lions a lefel o ran bwyntiau a Connacht. Mae Caeredin yn chwarae Benetton, mas yn Benetton, a mae'r Lions yn chwarae gyda Stormers i ffwrdd ond nhw. So, maen nhw angen bod, wel, 2 o'r tîmau yna ddim yn cael unrhyw bwyntiau o ran y gêm ola. Mae fe'n edrych fel bod e'n mynd i fod yn anodd iawn. Ond Iestyn yn gyntaf, sori, am y cwestiwn hir, beth am y gêm yn erbyn Caerdydd? Os cyfle dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth, a os cyfle dyn nhw'n cael y fuddugoliaeth a phwynt bonus? Falle. Nawr mae Caerdydd tymor bach yn momentum. Fi'n credu mae'n dod mewn slight ffefrynnau. So, os i wedi gweld y Gweilch dros wythnosau diwetha, falle ddim ar ei orau yn y 2 wythnos diwetha ar ôl y fuddugoliaeth fawr yn erbyn y Stormers. A fi'n credu mae Caerdydd eisiau gorffen y tymor yn eitha cryf a hwnna'n mynd i fod yn pwysig i tîm a Gerard i fynd mlaen a tymor nesaf. Ond i fod yn onest, fi ddim credu bydd llawer o'r Gweilch yn edrych ar y top 8 i fod yn onest. Mae fe yn 200 chance i mynd lan nes. So, chi eisiau un o bens yn ei Caeredin i sgwrdd llawer y pwyntiau, fod y tîm arall ddim. Gentleman's agreement, etc. etc. Ond mae Connacht rhywle felly, mae Connacht yn Dublin, so fi ddim siŵr fel mae hwnna'n mynd i gweithio mas. Fi credu, mae Ulster trwyddo oherwydd nhw wedi bydd i Leinster yr wythnos cyn, a mae dy ti Lions yn erbyn y Stormers, mae Stormers ddim dy llawer i chwarae amdano, fi ddim siŵr os mae dal cyfle iddyn nhw i mynd at y cwoteri gatra. So, fi ddim yn siŵr, ond fi credu falle bydd y Gweilch yn just ffocysu ar y fuddugoliaeth yn gyntaf. Fi credu dyna beth yw'r beth pwysig. So, gallu gorffen tymor, ennill 10 o gemau, dim ond colli 8. Fi credu hwnna'r tymor gorau dan Toby Booth ni UAC. A fi credu bydd yna'n y prif ffocws. Os mae'n gallu sgori 4 cais, ond nhw wedi yn erbyn Caerdydd yn gynharach yn y tymor yn Pen y Bont. Falle dyn nhw edrych, ond mae fe'n bach o mantais i cyfnogwyr y Gweilch. Mae nhw'n gallu mynd mewn i'r gêm ar ôl y gêm yr arall wedi digwydd. So falle bydd y cyfnogwyr yn gwybod beth sydd angen. So nhw jyst eisiau 4 cais, ond nhw eisiau ennill gan X amount of points. Ond fi ddim credu bydd y chwaraewyr falle ddim. A fi siŵr bydd Toby Booth ddim. Os oedd rhywun yn gofyn y cwestiwn iddo fe, so mae fe edrych at y gemau eraill, bydde fe'n dweud na. A bydd death grants dy ti. Ond ie, fi credu y prif ffocws yw just ennill y gêm. Os mae rhywbeth arall, os i der pwynt bonus, mae hwnna'n positif arall. Os i gallu mynd i'r 8 uchaf, mae hwnna'n positif i chi i ennill y tymor. Ie, ti'n sôn am ennill gan nifer o bwyntiau. Reswm fi'n gweud maen nhw angen pwynt bonus bod 4 pwynt maen nhw tu ôl Caeredin, Benetton a Lions yw. Mae Gweilch -39 gwahaniaeth yn pwyntiau. Benetton yw'r un nesaf, -14. Felly mae fe'n bosib o swing bod nhw'n gallu dal Benetton. Ond y lleill wedyn Caeredin +44 a Lions +133. Maen nhw ddim mynd i ddal nhw. Felly, mae fe'n edrych yn
anodd, ond fel nes i sôn, byd nhw'n gwybod be maen nhw angen neud. Bythefnos yn ôl, Carwyn, o ti'n gweud i fi, wel, wythnos yn ôl fi'n credu, bod cyfle dy'r Gweilch. Ti'n dal yn credu fe, neu ti'n credu bod fe'n, na, ti'n ysgwyd y ben? Na, fi'n credu'n anffodus i'r Gweilch bod canlyniadau penwythnos diwetha oedd yn hollol bonkers, allai weid. Mae popeth sydd wedi gallu mynd yn erbyn y Gweilch wedi mynd yn ei erbyn nhw, a fi'n credu, yn anffodus, fydd y popeth dysto erbyn gêm, erbyn bod Gweilch yn chwarae. Fi jyst yn credu, bod Benetton gyda points difference sy'n rhoi gobeith i'r Gweilch, adre mae Benetton edrych yn beryglus iawn, a fi bron o hwn gallu gweld Benetton Caredin yn gorffen yn 28 ôl dro, a'r ddoi dîm yn hapus i gael 3 pwynt yr un, a gwybod nhw'n gemau ar gyfle. Mae hefyd y ffaith bod y Stormers nawr ddim yn gallu dal Glasgow yn neud pethau hyd yn oed yn galetach, achos bod nhw fel, wel, oedden ni'n rhoi hoi i rai chwaraewyr gyda gêm i ffwrdd mwy na thebyg, fi'n credu, yn Glasgow. Wel, Glasgow, Leinster, Bulls neu Munster, mae'r pedwar ucha dal yn gallu newid. Wedyn, bydd y Lions yn mynd fel am meddwl, wel, falle gawn ni ffafr wrth y Stormers. A fi'n credu bydd y Gweilch yn ennill, ond fi hefyd yn credu bydd Gaerdydd yn cael pwynt bonus o fewn 7. Bydd hwnna i fi jyst yn syml an tymor y ddoi. Y Gweilch yn ennill gêm agos a Gaerdydd yn colli fewn 7. Ie, rhyw fath o sgôr o 21-15 neu rhywbeth felly, mae'n edrych fel. Gweilch ddim yn swyddog cael 4 cais, a Caerdydd yn goffin o fel 7. O ran y gêm arall, na ddechrau dy ti, Carwyn. Wel, sgarau siŵr o fod i'r ffefrynnau nawr. Bydd ti'n bod pethefnos yn ôl, byddech chi falle'n gweud y dreigiau, ond sgarau sy'n ffefrynnau, a siwr ti'n gweld y gêm yn mynd? Ond sicr, fydden ni'n rhoi'r Scarlett yn ffefrynnau nawr, a fi'n disgwyl nhw ennill gyda pwynt bonus unwaith to, yn draddodiadol, ni yn neud yn effernol yn erbyn y dreigiau yn dydd y farn. Dyw dydd y farn a'r Scarlett yn gwneud y dreigiau ddim yn rhoi lot o ddyddiau da i gefnogwyr o'r gorllewin. Ond fi jyst yn credu, mae'r bach o hyder na fydd y tîm di cael o gyroedd zebra i ffwrdd o adre. Mae tro cyntaf yn dwfren ei gael buddigoliaeth dramor yn rhoi hwb iddyn nhw. A fi hefyd yn credu bod fwy falle gyda chwaraewyr y Scarlett chwarae am o ran gobeithio am yna'r daith Cymru yn yr haf. Fi'n credu falle bod chwaraewyr y dreigiau yn fwy settled o pwy fydd ar yr awyren, a fydd ddim lot falle o surprises yn dod o'r carfan nhw, le fi'n credu falle mae ambell un o'r Scarlett yn meddwl, os gai gêm dda, allai boltoi munud fatha ar y plen i Australia, wedyn fi jyst yn credu bod fwyd ar Scarlett i chwarae am y ran hynny. A fi jyst yn gobeithio am gêm o safon mewn ffordd. Mae dydd y farn, mae'r hype bydde fe yn wych a mae'r tywydd gyda ymlaen braf. Mae'n gyntaf mis fe hefyd, os bosib gen i bach o hael a cyfle war y rygbi. Ond yn aml iawn, dyw'r safon ddim cweith lan i beth ni'n obeithio. Fi yn gobeithio bydd y gêm hyn yn rhoi rhyw fath o aperitif bach i'r prif gwrs fydd wrth gwrs am 1:05 fi'n credu mae'r ail gêm. Wedyn, bydd hi'n rhyw good warm-up fach i'r boes sy'n dod ymlaen yn hwyrach. Iestyn, ti'n cytuno? Fi'n credu dy Scarlett, os chi'n gallu ennill y blwyddyn dwy fuddugoliaeth, wedi dy pwynt bonus, mae'r hyder yna felly gallu dod ymlaen blwyddyn nesaf. A y prif peth y dreigiau nawr, mae nhw rhaid ennill ei gêm ola nhw'r tymor hefyd, a fi'n credu mae dreigiau eisiau chwarae dy'r chwaraewyr ifanc yma. Iwan Ross, oedd ni'n meddwl wedi cael gêm dda fel cefnwr penwythnos diwetha. Mae rhywun fel Joe Westwood yn y canol, oedd wedi dod ymlaen rhoi llawer o bwer trwy'r canol amddiffyn y Gweilch. Wedi pryd cael bloc yn y ffordd, anyway, gario ymlaen. Ddim mwy o ref chat gan fi, ond ni'n meddwl wedi cael gêm dda. Ond, credu y dreigiau, rhoi cyfle i chwaraewyr ifanc yma. Mae'r tocynnau felly ddim wedi mynd off y shelf, a felly fi ddim torf na fel ma fe yn Stadiwm Principality, ond stadiwm eitha fawr, dy'r tîm pildrod o Caerdydd,
A mae cyfle i chwarae flaent o llawer o bobl, a bydd profiad na dechrau ifanc yn helpu nhw sydd gymaint. So, fi'n meddwl, jyst gobeithio mae fe'n gêm gyffroes rhwng dwy dîm o Gymru, a gobeithio mae fe'n hael. Os mae fe ddim, bydd y tywydd ddim yn chwarae bêl dyn ni. Dim ots fi, os mae fe'n tywyll a ofnadwy, oherwydd fi off i Ffrainc 2 ddydd yn ôl, felly so long suckers fel pe bai. Ond, a gair cyflym am y gemau penwythnos yma, Caerloyw yn ware Sharks yn Cwpan Her Ewrop. Ydy Max Llewellyn yn chwarae, ni'n gwybod to? Mae am ddim, so that's the only centre news I've got. Mae am ddim yn chwarae. Fi ddim yn siŵr yw'r ateb. Mae fe'n mynd fod yn gêm gyffroes herwydd mae Carwyn felly ddim wedi perfformio yn y gyngred, ond mae ddwy tîm ddim wedi perfformio dda yn y gyngred, ond yn gêm y Ewrop, maen nhw wedi troi lan, a ti'n gweld rai chwywyr yn tîm y Sharks na, chi'n edrych Mae llawer o brofiad yn nhw, mae llawer o chwe wedi ennill gemau fawr yna, so mae rhywun fel Etebeth, rhywun fel mae Pimpi a chwaraewyr fel yna. Ond fi credu felly, yr un peth fel na Carwyn sôn dan o dreigiau scarles, felly warm-up bethau dda am y gêm fawr sy'n digwydd mlaen wedyn. Max Llewellyn ar y fainc. A ynglyn â Josh Hathaway, mae bach sôn wedi bod amdano fe fel falle bolt am yr haf i Gymru. Carwyn, pwy ti'n gweld sy'n mynd i ennill? Mae'n un o'r rhain, really. Mae ffwr bwc ti hedfod mas o ffenest, so sy'n un nhw'n cyrraedd gyda lot o'r hyder. A'n amlwg, mae Llundain yn llawn mae lot o bobl o deffro cael ei symud i Llundain. Fydd y ddoi dîm yn cael ei cefnogi'n reit dda. Fi just yn credu bod Caerloyw'n ffindo ffordd o ennill. A felly fydd hi'n spectacle, ond ddim achos bod lot o geisiau, ond fydd e just yn brutal battle rhwng fel doi fel cliff mewn ffordd, just yn bwrw mewn i gilydd. A fi just yn credu fydd bach yn ormod gyda Caerloyw, ond fi yn credu bod e yn dda i'r gystadleuaeth, bod tîm oedd o De Affrica yn cyrraedd y ffeinal, yn amlwg maen nhw'n newydd i'r gystadleuaeth. Mae lot o fel hollti blew wedi bod ar dylsyn yn fod yn chwarae neu beido, ond fi jyst yn credu mae'n dangos, mae'n rhoi gobeith i bob un, felly bod unrhyw un wedi cyrraedd y ffeinal, a dyna pan edrych ar safle ddoi dîm ma yn eu cyngreiriau nhw, felly bydd un o rhanbarthau Cymru yn cyrraedd y ffeinal unwaith to. Yn sicr. A fi'n credu ddiddorol, os maen nhw'n dod mewn i frwydr yn y blaenwyr, sy'n siŵr fi'n credu bapur bod ti'n gweud Sharks. Ond gen i weld sydd ei ffynnu. A dim llawer amser dyn ni, felly yn gloi. Pwy sy'n mynd i ennill ar y gêm fawr? Toulouse neu Leinster? Iestyn? Toulouse. Carwyn? No, fi'n gorffa gweud Toulouse. Fel, o'n i ar bod, fi wedi gweud yn gloi, nawr fi'n mynd i fynd yn hir. O'n i ar bod a nath nhw weid, am fod ni'n Gymru, ni'n mynd i gefnogi Leinster oherwydd bod Robin McBride yn hyfforddi Leinster. Dyw hynny ddim yn gweithio. O ran Leinster. Fi'n credu pawb eisiau Toulouse. Fi'n gweud bod Leinster yn mynd i bod yn fuddigol. Fi'n credu bod gormod yn nhw. Fi'n credu bod nhw'n mynd i ennill, ond fi yn gobeithio bydd Toulouse yn ennill. Sa'n bod yn impartial nawr. Wel, os yn ni wedi dod mlas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd cefnogwyr Leinster wedi dod ato fi am llawer o pethau yn y gorffennol a'r trydan, ond os yn ni wedi dod mlas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd nhw'n rhaid eisiau ddod nhw'n fod eitha nais i fi. A maen nhw ddim yn dweud na rwy aml, ond fi just... Mae Anton Dupont yn chwarae, so fi credu fi just ffefrynu pwy bynnag sy'n mae Dupont yn chwarae i fi'n meddwl. Bys ydy croesi bydd e'n gêm dda, siŵr o fod bydd y dau tîm, yn sicr dau tîm eleni gorau Ewrop o bell ffordd mewn ffordd. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi, diolch yn fawr i bawb arall am rando. Fel o'n i'n gweud, bydd ni'n nôl wrth nesaf, bydd ni'n gwneud
ni'n trafod pwy ddylse fod yng Ngharfan Cymru o ran ein bernau ni. Edrych mlaen i ddydd y farn dal i fod, oherwydd mae pythefnos i fynd tal hynny. A hefyd, falle bach o chat yn byti. Be bynnag sy'n mynd mlaen yn hafan ni, dim byd y fi, ond falle mae'r boes yn neud rhywbeth o'i diddorol i fi. Ond ie, diolch yn fawr am rando, dilyn ni ar gyfer hynny gyfrethasol, neu YouTube, dilyn ni ar YouTube fyd. A hwyl fawr am y tro a gwelwch chi wrthnos nesaf. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.